Manangih anak den, anak kau. Ngalan ya, jadi masalah, ha? Kau sakik, ah? Lai jaleh di Uda tu. Apo juo lai ko ni, ha? Heboh se bakapanjangan. Ndak malu tadanga jo urang sabalah. Apo kecek Uda sabanta ko? Heboh bakapanjangan. Da, Uda caliak ko, Da. Da, caliak ko. Lah tigo kali Roy taimbau ka sakolah anak Uda. Anak Roy kan anak Uda juo. Iyo, batua. Anak Uda anak Roy juo. Tapi nan tajadi kini ko, Uda ndak tangguang jawab samo anak Uda. Apo kecek Roy? Indak batangguang jawab. Kan lah tugas Roy untuak mandidik anak. Uda yang mancari pitih kalua. Kok nak mode ko se lah, Roy. Uda yang di rumah, Roy mancari pitih kalua. Rumah, Roy. Roy. Din, kalau Mak kecek ndak, Mak, jan mancari dan Roy, Mak. Jan mancari dan Roy. Mambana, Mak. Ma, ado Din malem, Ma. Iko apo namonyo ko, Din? Iko apo namonyo ko? Jawek, Din. Iko apo namonyo ko? Lem, Mak. Astagfirullahalazim, Udin, mangucap amak jo Udin lah. Kok iduik jo apak ang ko, Din? Ibo atinyo ko mah, Din. Ndak pengen Udin apak masuak sarugo? Hah? Pengen, Mak. Tu baa ko, Din, karajoan jo model iko, Din? Alah tu, barantilah, Nak. Apo kurang amak ka Udin? Parhatian, Mak. Ang ngaku ang dak? Hah? Ampun, Da. Tak tahu je doh, Da. Tak tahu pergi mambiak doh. Ka ma ang mambiak, sia mambiak, lai antu mambiak. Hah? Tak tahu je doh, Da. Mungkin Uda salah latak. Hah? Salah latak kecek ang, tarang. Kecek ang, ko. Hah? Mungkin. Hoi, manga kamari ko? Malu awak di urang, ha? Jan nangih jo. Oi, oi. Nah. Caliaklah manangih anak den, anak kau. Ngalan ni anak, jadi kau salah, ha? Jadi anak kau tu yang manangih. Ndak mau tahu den ni, oi. Pokok anak kau salah, tolong kau aja anak kau, Stek. Tahu lah deh, kalau dia nangih. Deh, antahlah, yui. Lah, pulanglah, lai. Ndak diparalu awak mangecek ka paja tu, antah. Bu, iko surek-surek Ibu, alah lengkap sadonyo, Bu, yo. Alah. Makasih ya, Pak. Yo, samo-samo, Bu. Pak, awak nio sobok samo Bu Lurah, Pak. Nah, saba, Bu, Ibu Lurah sadang rapek. Yo, saba. Ciek-ciek lah mangecek ko. Yang ma yang kamu dangan? Awak dulu, Pak. Awak nio sobok Ibu Lurah. Ado masalah penting. Saba, saba. Wah, apo dulu kato Raden dari tadi di bawah dulu, Pak. Ndeh, nan salamak bari isi kalian se. Ambo dari tadi siko awak se. Saba, Ibu. Ibu Lurah sadang rapek. Saba, Bu. Yo, saba, saba. Saba sabanta. Iko, Bu, ah. Warga nio sarobok samo Ibu. Ondeh, apo masalah Ibu tu? Iko, Bu, ah, laki ambo, Bu, cuek bana ka anak bininyo, Bu. Ibu, apo masalah Ibu? Anak ambo, Bu, karajo main solem jo di, Bu. Anak ambo sekolah di, Bu, lai tu. Baa itu, Bu, ah. Kalau uda nan di balakang, baa tu Awak, Bu. Masalahnyo? Awak barami-ramian sajo, Bu. Kalau adiak? Kalau awak, awak acok kanai tangan jo uda, Bu. Salah ndak salah, awak taruih se kanai tangan, Bu. Kalau Ibu? Anak kanai tangan dek anak paja tu, Bu, ah. Eh, lamak se. Anak, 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 anak diaja saketek anak di rumah. Ndak ado doh anak. Sado anak urang se bagaduah. Ndak ado doh, elok anaknyo. Ma elok kecek awak se nan elok. Ndak ado doh. Ndak ado doh. Ndak bisa doh. Alah, alah, cukuik, cukuik yo, Bapak Ibu yo. Kini kan masalah lah ambo danga, ambo tampuang dulu, ambo rapekan dulu samo instansi terkait. Jadi kini ko Bapak Ibu pulang dulu, beko apo solusinyo ambo bahas baliak di siko, ambo sampaian ka Bapak Ibu. Kini nan jaleh pulang dulu, di. Bu Lurah, mancaliak masalah yang Bu Lurah aduak tadi dari warga kito, harus capek wak cari jalan keluar. Bisuak, rencana ambo akan kito undang instansi terkait di kantor dinas P3P PKB. Kalau bisa, Bu Lurah bisa hadir, siap, pagi jam 10. Awak carian jalan kalua dari masalah yang ado di daerah awak ko. Kalau bantuak itu, Bu Lurah, ambo izin dulu. Mudah-mudahan bisuak batamu awak. Insyaallah. Siap. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, Bu. Bagaimana Bapak Ibu dengan program yang barusan kita bahas mengenai sekolah keluarga di kota kita? Tentunya untuk mengantisipasi masalah sosial yang terjadi di kota kita ini. Bagaimana, Bu Tati? Apakah siap? Insya Allah, Ibu. Walaupun dengan segala keterbatasan, dan kami akan merekrut beberapa pihak untuk bekerja sama. Oke. Setuju semuanya? Kita laksanakan sekolah keluarga di kota kita. Setuju. Kalau begitu, sekolah keluarga ini kita namakan dengan Kolega Sejati, yaitu Sekolah Keluarga Sejahtera Menanti. Bu, ado undangan dari kelurahan, datang ya, Bu, ya. Iya, Pak. Insya Allah ya, Pak. Ya, ambo bagian setelah, Bu. Iya, Pak. Makasih, Pak. Iya, Bu, samo. Bu, ado undangan, datang ya, Bu. Ayo. Ya, Pak. Bu, ado undangan dari kelurahan, Bu. Undangan apa, Pak? Ado pertemuan, datang, Bu, nih. Ah, insya Allah, Pak. Itu, Bu. Ayo, Pak. Ambo mantan cek dulu, Bu. Makasih banyak, Pak. Eh, kau bamusuah bana tu dah? Iyo dah, mangkilek se dah. Tanyo ambo cek dah, Ni Roy ado rumah dah? Ni Roy, ah, cubo tokok se pintunyo dah. Ha, jadi dah, makasih dah. Iyo dah. Assalamualaikum. Ni Roy. Ni Roy. Emang lah si Roy. Capek lah. Ah, apo tu? Ah, ko ni ah, ado undangan dari kelurahan. Undangan ado apo ko, Pak? Tentang sekolah keluarga. Oh, sekolah keluarga. Yo. Hadir ni, ni. Surang se awak tibo, Pak? Kok dapek baduo, kok uda ni. Ah, deal. Beko bia awak kecekan ka uda, Pak, yo. Ah, rancak bana ni. Yo ni, ambo lanjut lo. Asik. Makasih yo, Pak, yo. Jadi ni. Yo, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sakolah kaluarga apo tu, Roy? Lah sagaik ko sakolah jo lai. Rancak nak sakolah ni. Ko ado undangan dari kelurahan. Iko undangan untuak awak baduo dah. Ndak untuak Irai surang se doh. Pai lah Irai surang, bali dah. Narkoba dapat menimbulkan tindak kriminalitas lainnya. Di samping itu juga dapat membahayakan secara fisik maupun secara psikis. Saya berharap dengan kegiatan sekolah keluarga ini, kita dapat memberikan informasi yang benar terkait dengan penyalahgunaan narkoba. Bapak-bapak, ibu Ibu yang hadir pada kesempatan sekolah keluarga ini. Saya di sini berharap adanya kepedulian kita terhadap lingkungan. Silakan masuk, Pak. Silakan masuk aja, Pak. Nggak apa-apa. Kan kursi masih ada. Terima kasih ya, silakan masuk, Pak. Jadi, Bapak-bapak, Ibu, selain dari masalah-masalah yang narkotika itu juga ada namanya ganja. Jadi, daripada yang namanya narkotika, sabu, ganja itu beredar di lingkungan kita, alangkah bagusnya kita peduli dengan lingkungan kita. Ibu-ibu harus menjadi contoh untuk bekerja dalam rumah. Jan sampai awak ibu-ibu sebagai garam, garam yang baulek lo. Garam tu harusnyo kan mahilangkan ulek. Tapi jan awak lo yang garam yang baulek, yang ndak bisa untuak menjadi peenak atau menghilangkan racun dalam rumah tangga. Kita hadir di sini untuk mempelajari bagaimana hubungan keluarga, dan kita merasa sangat berterima kasih sekali kepada pihak pemerintah Kota Bukittinggi yang telah memfasilitasi kita. Dengan harapan setelah kita keluar dari sekolah ini, kita menjadi pribadi yang baru, menjadi orang tua baru, orang tua yang siap memberikan sebuah apapun perilaku anak kita dengan nyaman dan rasanya betul bisa kita tularkan kepada anak kita. Fokus kepada beribadah kepada Allah, mulai dari salat maghrib berjamaah, zikir, doa bersama-sama seluruh keluarga, sampai nanti mengaji dan belajar mengaji anak-anak di keluarga kita semua. Ternyata di dalam adaik tu lah disampaikan, kalau paku pacang maliumbiang, timpuruang lenggang-lenggokan, bao manurun ka saruaso, tanamlah siriah jo gagang. Nan anak dipangku, nan kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan, tenggang sarato jo adaik. Uda. Uda. Jagolah sabanta, Da. Sabanta nyo, Da, jagolah. Iroih. Iroih kan minta maaf, Da. Iroih lah salah berang-berang se ka Uda. Hah? Uda yang sabananyo minta maaf, Roy. Uda yang banyak salah. Indak Uda yang salah doh, Da. Iroih yang salah. Uda, Roy. Bialah Iroih se yang salah, Da. Adih. Panek bana Uda, Da? Iyo, panek lalok. Ko sakik, Da? Ah, ko, Da? Roy, sajak sekolah anu mah? Sekolah keluarga, Da, yang dari kelurahan tu, Da. Iyo. Iyo, sekolah keluarga. Ah, namo sekolah keluarga itu? Kolega sejati, Da. Rancak nak, Da? Wih, rancak bana, elok laku bana, Roy. Ah, ko, Da, sakik, Da? Adih. Ah, ko, Da? Ni, ambo minta maaf yo, Ni. Iyo. Anak Uni nan salah, Uni yang harusnyo minta maaf. Manga lo nak Ni, gara-gara anak-anak, awak lo nan baibo-ibo. Maafan Uni, maaf yo, Ni. Ka muko Ni, samo salah. Ki. Maafan dari matang nah. Apo berang nah kang. Den tahu den lah kasa salamo ko. Lantiangan se kang. Turannyo den nak model itu urang. Dek awak lah nak doh. Pa, ama, lah tanang sinan. Kini den cuma punyo ang nyo. Ndak ado nan lain salain ang. Dan ang kini den sio-sioan. Apan dari patang dah. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Dari ma Udin tadi? Dari tampek kawan, Mak. Udin nio minta maaf, Mak. Udin janji ndak ka malem-lem lai doh, Mak. Udin ka rajin sekolah. Dan Udin nio apak masuak sarugo, Mak. Sekolah Keluarga merupakan program terobosan yang dilakukan oleh Ketua TPPKK dengan Dinas P3APBKB Kota Bukittinggi. Sekolah Keluarga ini merupakan jawaban atas kegelisahan dari pelbagai masalah yang timbul saat ini. Dimulai dari maraknya peredaran narkoba, perilaku seks menyimpang, LGBT, HIV, dan tingginya angka perceraian. Dari data BNNP Sumatera Barat tercatat, 63.352 orang pemakai penyalahgunaan narkoba yang tersebar di wilayah Sumatera Barat, mulai dari ganja, pil ekstasi, hingga sabu-sabu. Wabah perilaku seks menyimpang LGBT cukup mengkhawatirkan di wilayah Sumatera Barat. Pada tahun 2018, data Perhimpunan Konselor VCT HIV Indonesia mengungkapkan, sedikitnya 14.469 orang tercatat penyuka sesama jenis atau LSL, jumlah waria mencapai 2.501 orang, penderita HIV yang tercatat pada Maret 2018 sebanyak 1.905 orang, dan 1.135 orang terdampak AIDS yang tersebar di wilayah Sumatera Barat. Dan angka perceraian di Pengadilan Agama Bukittinggi terus meningkat. Dari pelbagai masalah yang timbul, pemerintah Kota Bukittinggi langsung melaunching Sekolah Keluarga pada tahun 2018 untuk menciptakan ketahanan keluarga dan generasi emas. Jadi, peserta sekolah keluarga adalah hal yang sangat saya syukuri. Karena di sekolah keluarga, bermacam ilmu saya dapat. Disampaikan oleh narasumber-narasumber yang berpengalaman dan ahli di